ngasi video asi ibudo pakang baga mitai panek fi amadi khamen chatpaga lainariba mari singi matanga hamjage nomada lain pakang bagi macha uyoi topok na pana matamdagi mitai ekoi gi inat laininga sagonariba fiset laiteng kaya hi bagi wari lairi nomada lain pakang bana tangjalin di masak lauduna maha kitaloi oibi laisana amadi macha uyoi topok anibu matau karamna pali bagi haina yeng balaklamna asumna thoku haiduna numit adu laisna na sumangda haura hau mayam haurami hau adui mathakta tangjalin adu leiba ubada laisna na kibadagi kanna lawram maduda huitau khaba tausaba koba mangang salai yeknaba oiba asina tangjalin adu nomada lain pakambani haiba khangna mahaki yeknaba laman kumgi khanbadagi nomada lain pakambagi macha khuyoi kompokta lana haisinduna len asi hangs daret sawa lomna len adu lawaida thinduna hatoku haina insinbadagi len adu lawaida thinduna hatoki hangs daret sawa lomna thinduna hataba len adu lainungda phunsin hanki numit dugi ahinda laisna gi manglanda pakhambana laklaga aidi tangjalin gi masak lawruna nama nachabu yengchinba lakon adu nakoina wakhal henkhibana yeknabagi sarauda napuroiba amadi mapa aibu masak khangdre haina waruna chairani aduga asumna hairani thuna lainungdagi kothokuna len adugi masa umada thokiba mayek mason matausin adu laibaki akang ahai maichau kurem sing tanaduna ningthaugi fijet laiteng sing semduna tungda hawakadoriba miroi kayana pakhangba aibu ningsingba ohengadabani lemna makhanba yaroi haina taklami asumna lainungda phumliba tangjalin adu tauthokuna lauthoknaga nomada lain pakhambana haibiramba adu maichau lamo khurumba amadi maring hanuba lalha ngamba ani tanaduna lengi mayiksing tongan lauduna fiset yateng kaya sem saki matawasumna ahanbada samjin lengi masongbagi oye samjin semki longgi longjana lengi koklen kokta khai khiba kok utamna konduna pajeng marong semduna kokki samjin oina semnarami ani subada khadam chet khadam ye ahum subada samjin koyet yetnaba mari subada ningkhom manga subada lamthang kudhat taruk subada khamen chatpa asina tangjalin gi mabukta mayek koina leiba matau lauduna sai asumna tangjalin gi mayek kayadagi phanek fi kaya semki ahanbada thambal chatpa lei mayek thambal leikhok ani subada yemsin mayek ahum subada hoi akon gi mayek mari subada khoijau mayek manga subada luhongmada inaphi fijin mayek taru maibi sarung fijin mayek asina jingba kaya puthokuna ibudau pakhambagi sayon oiriba tangjalin gi mayek lauduna sem saki makha tarakpada mayamna walkhai fi haiduna ake amu kayada inariba fi asi laki masi ahanbada yarong fi haina kaunarami fi asida ya pareng sangna lengbagi fajaba adu uti moirang salaina ibudau pakhambbu nungsina pamjana lalarami ibudau pakhambana lengi masakka thoklakpa matamda ibudau gi matik mayai leiraba yasin adu yamna wangna kai khanaduna moirang singna makoina innaba figi mayungi matai anida mayagi masak adu hapuna inarami masibu yarong fi haina kaunarami masi moyang kanglukna thoki haiduna moyang fi haina kaunarami
Ibudhaw Maidingum Loyumana Pano Matamdagidi Thongkambam Haiba Yumnak Asida Fi Asi Sanaba Kausinaki Masidagi Yamna Tentharaba Matamdadi Wangkaida Leiba Nupisingna Ayama Sanarapadagi Haujikti Wangkai Fi Haina Kamere Loinana Tauhaiba Amadi Tauhaidabudi Matang Sultan Tamjage Mitai Aikoina Yelhong Maidagi Sisinarakiba Nat Oiba Inat Lining Fizet Eltingsing Asi Icham Chamba Oiramre Haiba Kangnare Puna Makasi Ibodo Pakambagi Tongan Tongan Mayek Naktan Senbani Haibasi Masu Kangnare Haiba Piron Sing Asigi Manunda Ahanbada Kum Singbi Haibadi Langi Matamda Setkadava Panek Fi Ani Subada Hamba Laiko Haibadi Luhong Bada Laiba Uivina Setkadava Fi Set Ahum Subada Tongka Panek Haibadi Ima Laiba Sidabina Setpa Fi Set Mari Subada Fike Panek Haibadi Ake Amo Yaifabagi Lai Kurumbada Sizinai Haibasi Nasigi Kunai Chanu Kayana Hodok Pendokna Kangnabiraba Wafamni Hairiba Laifising Asibu Sarakliba Misak Pauba Mayek Suna Saba Yade Saragadi Misak Adu Kunsi Tenba Oi Aduna Khaziktan Oirabasu Ayeng Namina Kangdaba Mafamda Soihalibana Sen Sanaramni Asumna Takbiramni Matakta Ahana Panjakibasing Asida Aran Ahui Yawnabasu Sumthoknabagi tanda adu lawminasi amasung sumthokminasi amasung khangminasi haiba wafamnasi video asibu yengbiliba ichil inausing iranichasingda ahana haijari